Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wati boma lake likugwira ntchito molimbika kuti libwenzere ulimi mchimake nkupeza misika yogulitsa za ulimi pofuna kukweza miyoyo ya Malawi. Dr. Chakwera amalankhula izi ku Mchinji pa misonkhano yoyimayima. Eunice Ziovu wadza ndi nkhani yonse. Anthu ochuluka kuchokera m'madera osiyanasiyana boma la Mchinji anakhamukira komwe mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera amachititsa misonkhano yoyimayima. Ndipo m'malo onse omwe mtsogoleri wa dziko linoyo anayima anawalimbikitsa anthu kuti akalembetse mkaundula wa chisankho kuti adzathe kuponya voti yawo chaka chamawa. Dr. Chakwera anakumbutsanso anthuwa kuti ndi ufulu wa munthu wina aliyense kuti aponye voti ndi kusankha mtsogoleri wa kumtima kwake, ponena kuti okhawo omwe atalembetse ndi amene adzakwanitse kuponya voti. Osachita mezo nyani samlekera munda yaye, tiyeni tikalembetse. Tikatani? Chifukwa kalemberayi cholinga chake nchakuti aliyense amene wakwana zaka 18 ndi mfulu ku Malawi kuno kuyikapo mawu ake. Pakuti kodi kansala akhala ndani, MP akhala ndani, kodiso president akhala ndani. Ndi ufulu wa aliyense, wina asakuphereni ufulu umenewo. Tamvana kodi wanu? Mukhoza kudziphera ufulu wonokha mukachita zakuti ine ndesinkavota, mulekera wena akakusankhireni amene inu simmafuna. Ndipo pa nkhani ya ulimi Dr. Chakwera anati pakadali pano boma likuchita zosiyanasiyana kuti ulimi uyambenso kuyenda bwino mdziko muno, ponenapo za minda ikuluikulu yomwe akuti ikuthandizira kuti alimi adzitha kulima mbewu zochuluka zomwe akhoza kugulitsa mdziko muno komanso kunja ndi kuchulukitsa phindu lawo. Pa nkhani ya mabizinesi ang'onoang'ono mtsogoleri wa dziko linoyo analangiza achinyamata komanso amayi kuti achite machawi kukatenga ngongole ku NIF, ponena kuti pakadali pano palibe chikole ku mabizinesi ang'onoang'ono. Mtsogoleri wa dziko la Malawiyu komabe anavomerezana nawo anthu aku Mchinji kuti mbali zina za bomali kuli njala kamba kang'amba yomwe inachitika chaka chatha. Anthu aku Mchinji ni olimbikira ntchito kwambiri. Koma mwavutika chimodzimodzi wena wonse chifukwa mvula imayambira kuno ndipo mumadyetsa Malawi yonse ndinu. Lero anthu akamatemba kuti kwatembwe siofunika thandizo la chakudya chifukwa kumakhala chakudya nthawi zonse, amanena za mbuku osati zimene adzaona kumudzi ayi. Madera ambiri kuno chigawo chapakati akumanidwa chifukwa cholemba za mbuku, kuyiwala kuti chaka chino njala yake yakhudza aliyense chifukwa cha dzuwa. Pa ulendo oyimayimawu Dr. Chakwera anayima pa sitolo za Pawaliranji, sitolo za Tembwe, Pakamwendo, pa sitolo za Matutu, Kapiri, Mkanda komanso pa boma la Mchinji. Kuchokera kuno ku Mchinji ndine Eunice Ziovu. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wati zokambirana ndi mkulu wa bungwe la United Nations Antonio Guterres ku Azerbaijan mdziko la Azerbaijan kumene kukuchitika msonkhano wakusintha za nyengo wa chaka chino. Wati anakumana ndi Guterres monga matsogoleri wa nthumwi za dziko la Malawi lomwe ndi wapampando wa maiko amugulu la Least Developed Countries LDC. Zambiri mulipoti la Peter Magawa. Monga masiku onse lachitatu wachiwiri kwa president wa dziko lino Dr. Michael Usi anali wotanganidwa ndi zochitika zingapo kupatulako msonkhano wa zakusintha kwa nyengo wa COP29. Mwazina Dr. Usi anakumana ndi mlembi wamkulu wa bungwe la United Nations Antonio Guterres. Palankhula ndi MBC pambuyo pa zokambirana zawo, Dr. Usi anati anakambirana za mavuto omwe maiko osauka akumana nawo pa ntchito yolimbana ndi mavuto ogwa mwazizizi komanso ogwa kamba kakusintha kwa nyengo. Iwo anati Guterres anawawuza kufunika kuti maikowa monga Malawi akhale ndi liwu pa nkhani za mtunduwu, kuti azipeza zomwe akusowa pa ntchito zawo makamaka nkhani ya chuma.
timakambirana mavuto amene maiko osauka akukumana nawo poyang'ana nkhani ya kusintha kwa nyengo. Mwachisanzo Malawi yakhala ikuvutika kuti itulukemo mu mavuto amene anakumana nawo Cyclone Freddy. Ndiye amatithandiza timalankhulana kunena kuti ndalama zimene zozo zizibwera Malawi ndi maiko ena, komanso kuti Malawi ndi maiko ena akhale pakati pakukambirana ndi maiko olemerawo kuti ndalamazo zibwere, isakhala nkhani yankamwakamwa koma kuti lero nkhani yomweyo mawa nkhani yomweyo. Ndiye anatiwuzanso kuti iwowo ali kumbali ya Malawi, ali kumbali ya maiko ovutika kuti ndalamazo zibwere chifukwa maiko olemerawo angochita zinthu zimene sakukwanirisa. Ndipo poyambirira wachiwiri kwa president wa dziko linoyu anakumananso ndi atsogolera mabungwe a Green Climate Fund, OPEC Fund komanso Africa Climate Fund. Mawu awo ndi mkulu wa Green Climate Fund Dr. Usi anayamika thandizo lomwe bungweli limapereka ku dziko la Malawi. Iwo anatchulapo mwachitsanzo ndalama zokwana $33 million zomwe bungweli lavomereza posachedwapa kudzera ku bungwe la Save the Children zothandiza ntchito zolimbana ndi kusintha kwa nyengo maka mchigawo chakumwera. Ndipo mmawu ake mkulu wa bungweli la GCF anati bungwe lake lipitiriza kuthandiza dziko la Malawi m'magawo osiyanasiyana ndi cholinga choti anthu apitirire kupindula ndi ntchito za bungweli. Wachiwiri kwa president wa dziko lino anatengeraponso mwayi okumana ndi Malawi amene ali ku msonkhano kuno. Iwo watu ali misonkhano yosiyanasiyana koma pansi pa msonkhano wakulu wa COP29. Iwo anapempha kuti Malawi pamene ali kuno mabungwe amene akhulupirira atabwere kuno nkofunika kuti achite zokhazo zimene nzokomera Malawi makamaka podziwa kuti nthawi ino Malawi ambiri akumana ndi mavuto osiyanasiyana. Kuchokera kuno ku Baku mdziko la Azerbaijan, ndine Peter Makawa. Bungwe la Norwegian Church Aid lapempha akuluakulu azipembedzo kuti akhale patsogolo pa nkhani zolimbikitsa uchembere wabwino. Poyankhula pa msonkhano umene unachitikira ku Lilongwe, mkulu wa bungwe la Norwegian Church Aid wati akuluakulu azipembedzo ndofunika kwambiri pothana ndi mchitidwe otenga pakati atsikana komanso achichepere pamaso kuphatikizanso matenda opatsirana pogonana. Cholinga cha msonkhanowo kunali kuonetsetsa kuti anthu akukambirana nkhani zogonana komanso uchembere momasuka zimene akuti ndi zothandiza popanga ziganizo zoyenera. Emmanuel Chimutu walemba ripoti limene akuwerenga ndi Isaac Chali. Ngati njira yothandiza kupititsa patsogolo mauthenga okhudza kugonana komanso uchembere wabwino, bungwe la Norwegian Church Aid labweretsa pamodzi atumiki a Mulungu kuti akambirane pa nkhani imeneyi. Poyankhula ku Lilongwe pa msonkhano ndi atumikiwo, mkulu wa bungwe la Norwegian Church Aid mdziko muno Stefan Jansen anati akuluakuluwa ndi ofunika kwambiri poonetsetsa kuti anthu akufikiridwa ndi mauthenga okhudza kugonana komanso za uchembere wabwino popeza otsatira awo amawakhulupirira. Iwo anapitiriza kunena kuti ngati bungwe cholinga chawo sikufuna kukakamiza mpingo kuti apereke mauthenga omwe sagwirizana nawo koma kugwirira ntchito limodzi pa nkhani zomwe magulu onse ali nazo chidwi. Mkulu wa sinodi ya Blantyre oona za umoyo ndi chitukuko Mbusa Cliff Nyekanyeka anati iwo ngati atumiki akuzindikira kufunikira kwawo poonetsetsa kuti otsatira awo makamaka achinyamata akudziwa nkhani zokhudza kugonana, HIV ndi AIDS, uchembere wabwino ndi zina zambiri. Mpingo tikanena zoti achinyamatawa zogonana kapena za uchembere wabwino samapanga tikunena zoona chifukwa mwezi ndi mwezi timakhala ndi anyamata ndi atsikana pa milandu ku mpingo kuja kuti mtsikana wakuti kuti watenga pathupi kapena anyamata wakuti wapereka pathupi. Kodi zimene zijazo zimachitika chifukwa chani? Zimachitika chifukwa achinyamata athuwa machitachita ogona nawo anayamba. Ndi ngati sitikuaphunzitsa kuti adziteteze tizakhala ndi mtundu umene uli ndi matenda kapena tizakhala ndi mtundu umene ukukwatira uli waung'ono. Ndipo mafuna kuti tiletse zimene zizi kuti achinyamata athu asatenge matenda mwachisawawa komanso asakwatire kapena asakhale ndi pathupi ali ang'onoang'ono, aphunzire adzakhale anthu ofunikira mu society ya Malawi. Tenti atengere uthenga uwu. Pamene nkhani zogonana komanso uchembere wabwino zikunka zikusintha, kugwirira ntchito limodzi ndi atumiki a Mulungu mwina kukhoza kuthandiza kuti padzikhala zokambirana pa nkhanizi. Boma la Japan lapereka galimoto la mtundu wa ambulance ya ndalama zokwana 60 million kwacha ku khonsolo ya mzinda wa Lilongwe. Galimotoli cholinga chake ndi kupititsa patsogolo ntchito za umoyo mu mzindawu. Olive Phiri walemba ripoti limene akuwerenga ndi Margaret Mapando.
kazembe wa dziko la Japan kuno ku Malawi Ayoichi Oya wati ali ndi chikhulupiriro kuti galimoto yonyamula matendayi ayigwiritsa ntchito popititsa patsogolo nkhani za umoyo mu mzinda wa Lilongwe. Aoya anatinso galimotoyi ikhala ngati chizindikiro cha ubale omwe ulipo pakati pa dziko la Malawi komanso Japan. Ndipo mfumu ya mzinda wa Lilongwe Esther Sagawa yayamikira boma la Japan kamba kathandizoli ponena kuti pakhala kusintha kwakukulu pa nkhani za umoyo mu mzindawu. Asagawa atsindika kuti galimotoyi ithandiza kumbali yonyamula mzika za mu mzindawu kuchoka mzipatala zazing'ono kupita chipatala chachikulu. Simene tithandizira kuti ingakhalenso azimayi amene aloyembekezera kandi ana kapena ena wina aliyense amene akudwala akafunika kuti apite ku chipatala chachikulu izi mutenga ndi ambulance imeneyi. Siku oyamba kuti anthu aku Japan atithandizire ifeyo ndi equipment kapena machinery ngati imene ili ambulance anatithandizakonso ndi fire engine trucks magalimoto zozimisira moto. Malingana ndi mfumuyi, mzinda wa Lilongwe uli ndi zipatala zazing'ono zisanu ndi zinayi zomwe zimafuna galimoto zonyamula matenda. Sabata yoganizira ntchito za milamboyamba mdziko muno ayikhazikitsa ku Mhoju mboma la Rumpi ndi pempho ku mabungwe kuti agwirane manja potukula ntchito za milamboyamba zimene zili ndi kuthekera kokonzeretsa mwana kuti adzakhale nzika yodalirika ya dziko lino. Poyankhula potsegula sabatayi, mlembi wamkulu mu nduna yoona zosamalira anthu Anuazi Mtambala adati kuti masomphenya dziko lino a Malawi 2063 atheke ndikofunikanso kuti ntchito za milamboyamba zizipatsidwa chidwi choyenera. Chisomo Manda wadza ndi nkhani yonse. Mwazina cholinga cha sabatayi ndikufuna kukumbutsa adindo mabungwe komanso makolo kufunika kwa ntchito za milamboyamba kapena kuti sukulu za mkombaphala. Ndiye poyankhula pamwambo okhazikitsa sabatayi, mlembi wamkulu mu nduna yoona zosamalira anthu Anuazi Mtambala adati boma pakali pano lakwanitsa kuyamba kulipira alezi 2000 ndipo chiwerengerochi chikuyenera kukwera mtsogolo muno. Treasury anatipatsa chitsimikizo chonena kuti apitirizabe kuti tizitenga pang'ono-pang'ono chifukwa chonena kuti sitingathe kuwatenga onse kamodzi. Ndiye anatitsimikizira kuti mu bajeti yathu ationjezera ndalama za alezi. Ndipo mvekadi kuti madandaulo awo azipanga chifukwa ntchito imene akugwirayi akuyigwira pro bono mwaulere ngati mwa volunteer. Koma ifeyo ngati tikuyikako mphamvu tiyeneranso nafe tionetse mphamvu zowakonda amene akukonda ana athu kuti akhale ndi foundation yabwino. Asanakhazikitse sabatali adindowa anakatsegulira sukulu ya mkombaphala ya Kasonkwe yomwe ili mdera la fumu yayikulu Mwaluweni ku Rumpi. Sukulu ya mkombaphalayi yamangidwa ndi bungwe la Weda Life Commission for Relief and Development ndi thandizo la ndalama kuchokera ku bungwe la Help a Child. Mkulu wa bungwe la Weda Life Commission for Relief and Development Petros Abbas adati madera ambiri akumidzi alibe sukulu za mkombaphala zoyenera kuyerekeza ndi am'matauni. Ku Malawi kuno ntchito za milamboyamba ana ambiri amene amakhala ndi mwayi ophunzira ku milamboyamba ndi akutauni. Kumuzi ana ambiri alibe mwayi woti aphunzire milamboyamba asanapite ku sukulu za primary. Ntawuni muja ana amaphunzira m'masukulu ambirimbiri a private manazale school koma kumuzi kuno kulibe mwayi ngati umenewu. Nde ifeyo ngati wakladi tikulimbikitsa kwambiri ntchito za milamboyamba madera akumuzi makamaka kuno kwa senior chief Mwaluweni kuti anaso akumuzi athe kukhala ndi mwayi. Pamwambo ana anaonetsa zochitika zomwe akumaphunzira ku sukulu za mkombaphala. Chisomo Manda, MBC News, Rumpi. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC. Tientonenso mitu yake. President Chakwera wati boma lake likugwira ntchito molimbika kuti libwenzere ulimi mchimake nkupeza misika yogulitsa za ulimi pofuna kukweza miyoyo ya Malawi. Wachiwiri kwa president wa dziko lino Dr. Michael Usi wachita zokambirana ndi mkulu wa bungwe la United Nations Antonio Guterres ku Baku mdziko la Azerbaijan kumene kukuchitikira msonkhano wa kusintha kwa nyengo.
ndipo boma lakhazikitsa ntchito yogawa chakudya kwa mabanja pafupifupi 8,000 amene akhudzidwa ndi njala mu mzinda wa Zomba. Popitirira nkhanizi, bungwe la Human Rights Consultative Committee HRCC lapempha zipani zotsutsa boma kuti ndi kutsatira ndondomeko za chisankho cha chaka chamawa ndi kupewa kusokoneza anthu odzavota. Chikalata chimene bungweli latulutsa chimene asayina ndi akuluakulu awiri a bungweli, a Robert Mkwezalamba ndi a Desmond Mhango, chati ngakhale magulu osiyanasiyana ali ndi ufulu olankhula, iwo apempha zipani za PP, DPP, UTM ndi a Ford kuti zikhale ndi udindo otsatira mfundo za malamulo ndi demokrasi. Ndizoona kuti ngati Human Rights Consultative Committee tinatulutsa chikalata kudandaula kupereka nkhawa zathu pamene zipani zosusa zikugwirana nkumangana nthenje kufuna kusokoneza ndondomeko ya chisankho imene ikuchitika. Tikufuna kusokoneza chifukwa chonena kuti ndondomeko zodandaula zopereka madandaulo pa zinthu zimene MEC ikuchita zilipo zomveka bwino, komanso zambiri zimene akuyankhulazi nzonena kuti bungwe la MEC lidaziyankha kale. Iwonso ali ndi gulu limene limayimirira kudzera timati ku Center for Multiparty Democracy, kumene nkhawa zawo akakatula a MCMD amayankhula ndi a MEC kapena boma kapena nthambi ina iliyonse imene ikudza ndi zandale kuti athandize kuti zikonzedwe zinthuzi. Koma lero sangangozuka zambatuka nkuyamba kuyankhula iyayi antali manja asakhale pamenepa, iyayi ampesa asakhale pamene, mashini mwagulawo asakhale pamene. Ndondomeko zonsezi zakhala zikunenedwa. Kusankhidwa kwa antali manja kunazera kuchokera ku komiti ya judiciary imene apereka zina lawo mwa mayina ena. A president anasankhapo liwo. Ampesa anapanga nawo ma interview adatulutsa mu news zilipo alesanapanga. Ndipo amene adabikisana nawo tikuwadziwa, amene adalephera tikuwadziwa. Nzooneka kuti zonse zinasayidwa bwinobwino. Nde izi sizifukwa zokwanira zonena kuti akasire pansi udindo. Chifukwa antali manja akhala ku khoti nthawi yayitali kuti alamula milandu yosiyanasiyana, palibe amadandaula. Koma lero foti abwera ku Electoral Commission ndiye tikufuna kuyamba kubweretsa zinthu zosiyanasiyana. DPP wamkulu wa pampando amene adali wa MEC padakali pano anenanso kuti akulowa nawo ndale ayimira chipani cha DPP kuonesa kuti ali ndi mbali imene amasankha. Koma amalawo adavomera chifukwa anazindikira kuti ndi ufulu wawo okhala ndi mbali ya chipani. Koma pa nthawi imene akugwira ntchito ku Electoral Commission ndizoyenera kuti tonse timange nthenje tizonesa kuti atsogoleri ku Electoral Commission sakukondera chipani china chilichonse, akubweretsa zinthu zonse poyera. Ndiye tikuyamika kuti a MEC akuyesesa kupititsa patsogolo kubweretsa poyera, ndipo ngati azipani ali ndi nkhawa apereke madandaulo awo mosatira ndi umboni umene ali nawo. Pamene aona kuti MEC ikulakwitsa zochitika zake, kodi ndipati atchule mosabisa mosangounjika kunena kuti anthuwa ndi a MCP kapena kupanga za MCP. Ayi, NLP olembesa mayina adakonza kuti salemba munthu. Koti lalamula kuti alembe, ayambe kulemba amene alibe ma ID, ndipo zayamba kuchitika. Malo awiri atatu amene akupeza kuti mwina sizinachitike ndi udindo azipanizo ndi mamonita awo komanso anthu akuderako kuti azitha kuyankhula ndi MEC nkuona kuti sizinachitike izi. MEC kuzipereka nkumanena kuti kumene sizinachitike zinthu nthawi ya koti isanagamula tibwereranso tikapangenso registration kumene. Boma kudzera ku bungwe loona za ngozi zogwa madzidzidzi la Dodma lakhazikitsa ntchito yogawa chakudya kwa mabanja pafupifupi 8,000 amene akhudzidwa ndi njala mu mzinda wa Zomba. Ntchitoyi ayigwira kwa miyezi isanu. Mwambo wokhazikitsa ntchitoyi unachitikira ku Matawale mu mzindawu. Charles Pensulo walemba ripoti ili. Kunali chisangalalo ku Zomba pomwe boma lakhazikitsa ntchito yogawa chakudya kwa anthu omwe akhudzidwa ndi njala mu mzindawo. Banja lililonse lalandira thumba la chimanga lolemera makilogalamu 50. Izi zikutanthauza kuti anthu opitilira 30,000 ndiwo apindule ndi ndondomekoyi. Izi zikudza pomwe kafukufuku wina wasonyeza kuti anthu 17 mwa anthu 100 aliwonse akuvutika ndi njala mu mzinda wa Zomba. Ndipo m'mawu ake, mmodzi mwa opindula ndi ndondomekoyi Mayi Margaret Bamusi ati ndi okondwa kamba kathandizolo ponena kuti lafika mu nthawi yake. Ine tuma wanga ndi achisangalalo kwambiri. Achisangalalo tinali ndi njala nthawi zina osadya koma lero ndikadya.
ndipo kansala wa dera la Chilunga komwe kunachitika mwambo okhazikitsa ntchitoyi Benson Bula wayamikira boma chifukwa chosakondera popereka thandizo kwa anthu omwe akuvutika ndi njala mdziko muno. Ineyo ngati kansala wa Chilunga Ward sindili pati ya ngati wina wa Tonse Alliance kapena wa boma, komano ichicho ndi chithandizo chomwe chimabwera ku council kusayang'anira chipani. Chidule ndichonera kuti sizoona kunena kuti anthu amene amalembedwa ndi anthu amene amakhala kuti mwina ali mbali imodzi ya chipani cholamula mu nthawiyo. Naye mkulu wa konsolo ya mzinda wa Zomba Akaenjelo Bakolo wati zomwe boma lachita ndi zotamandika kamba kuti ambiri saganizira zothandiza anthu okhala m'matawuni kamba kamaganizo olakwika oti iwowa sakhudzidwa ndi njala. Mu tawuni muli njala mwinaso yoposa yakumudzi. Munthu akumudzi amadziwa kuti lero nkatola pakuti ndipita kudimba apa nkapeza kumunda kambatata, koma si mtawuni muno ya mtawuni muno china chonse nchogula. Mapanga maprogramu athu tizidziwa zakuti umphawi, mavuto, njala zonsezi zikupezekanso muno mu tawuni. Malinga ndi bungwe la Dodima, chakudyachi chikhala chikuperekedwa kwa miyezi 5 ikubwerayi kuyambira mwezi uno, ndipo banja lililonse lipitilira kulandira thumba limodzi la chimanga cholemera makilogalamu 50. Kuchokera kuno ku Zomba, ndine Charles Pensulo. Wapampando wa komiti ya ku nyumba ya malamulo yoona za ubale wa dziko lino ndi maiko ena a Patrick Bandawe walangiza unduna wa ntchito kuti ukonze zotsamwitsa zimene zilipo pa ndondomeko yotumiza anthu kukagwira ntchito mdziko la Israel. Abandawe anena izi atakumana ndi akuluakulu aku undunawo kuti amve zimene zikuchedwetsa kuti anthu adzipita kukagwira ntchito mdziko la Israel. Ife madandaula athu ngati komiti ngati munamva mukhala mboni yanga kuti mamembers ena anadandaula kunena kuti kumangidwa kwa anyamata amene amapanga zionetsero dzulo sikunakondweretse ma MP ena chifukwa chonena kuti anyamatawa amapanga izo chifukwa choti akufuna kuti akagwire ntchito. Komanso zikuchitika zimenezo chifukwa chonena kuti pali anthu amene amawalemba ntchito amene amathandizira kuti azipita ku Israel kukagwira ntchito, ndipo pamaoneka kunena kuti anthu amenewa ministry ikuwalekerera sakufuna kuti athandizike kwenikweni. So ngati komiti nali notenda tiwapange sabina kapena amangidwe iwo, komano chifukwa choti ndi komiti tikhala ndi nthawi yoti tizitsatire kuti tione kuti mapeto ake kapena kuti chimene chinayambitsa zimenezo ndi chani. Tafotokozera parliament kuti unduna akuchita zinthu zambiri kutsatira malamulowa ali malo angapo. Pali malamulo a international amene boma la Malawi linasayinira a International Labour Organization, pali malamulo at continental level African Commission, pali malamulo at SADC level regional level. Chimodzi mwa zimene zatuluka muzokambirana zanu ndi chokhuza mwina zionesero zimene anthu amene akufuna ntchito ku Israeli anapanga dzulo, anapita ndithu ndi ma petitions awo ku Capitol Hill. Mwina inu nkuyankhulapo chani pa zimenezi? Panopa ife tinapereka ana 95, iwa Israeli atengana 85. Pana 85 pamene ndikuyankhula tsiku la lero ma farmers ku Israeli atengapo ana 34. Si ife amene tili ndi ntchito za ku Israeli. Ntchito za ku Israeli zili ndi ayinaka ku Israeli. Ndi ayinaka ajanena kuti ife tikufuna kuti kuyambira pano kupita kutsogolo chifukwa ma private recruiter analemba anyamata ndatsikana athu kuyambira mu November mpaka na pa 31 January. Kuyambira pa 31 January boma la Israeli naletsa tena kuti ma private recruiters asapangeso recruit zifukwa zawo akuzidziwa iwowo, ndanena kuti lizitipangira boma. Ndipo panga boma pakhale ndondomeko, ndi ndondomeko zawo anazikhazika ndithu. Ndi tikupanga ndondomeko zimenezo nda Israeli aja. Ndi zimene zikumachitika ife tikayigwira ntchito ija, Aisraeli amafuna kuti ma step amene ife tatenga nawonso akabwerezaso ma step amene aja. Nkhani yake akunena kuti osafuna corruption ikhale mu chochitika ichi. Afuna kuti selection mutakanena kuti uyu wasankhidwa, asasankhidwe ife kuti ndi mbale wawo wa PS kapena minister kapena wina aliye. Munkhani za masewero, komiti ya nyumba ya malamulo yoona za chisamaliro cha anthu am'madera yapempha boma kuti liyambe lamalizitsa kumanga bwalo la masewero limodzi mu mzinda wa Blantyre. Wapampando wa komiti Asaveo Kafafa ayankhula izi komiti itatha kuyendera malo a bwalo la Soche
komanso BAT amene boma likumanga. Amin Musa ali ndi ripoti. Boma likumanga mabwalo atatu azamasewero mu mzinda wa Blantyre omwe ndi Asochi, Zingwangwa komanso BAT. Poyankhula atayendera ntchitozi wapampando wa komiti Asaveo Kafwafwa apempha boma kuti liyambe kaye lamaliza bwalo limodzi kusiyana ndi kuti ntchito yomanga mabwalowa idziyendera limodzi. Ndi bwino kuti tingokhala ndi makabudula awiri kapena munthu wina avale trouser. Tiona ngati kuti kuli bwino stadium imodzi tiveke trouser ite iyambe nkumaliza. Kenaka ndiye tiyambe inayo ndi kusiyana kunena kuti titenge akatipasa tingoyerekeza kuti atipasa 5 billion. Ndiye 5 billion ija mamoti timalize malo amodzi, kenaka 5 billion ija tigawe tinene kuti inuyo mufika pa 90% awa kuti afike pa 25%. Tuganiza kuti tikamachita zimenezo chifukwa zimenezo ndi zimene zimachitika m'mbuyo. Koma chachikulu ngati ndalamazo ndi zochepa kubomako, bwanji amalize chimodzi ndi kusiyana ndi kukhala ndi nyumba zitatu zonse zosakhoma malata. Bwanji kumanga nyumba imodzi nonse muzikathinana mmenemo. Pa ulendowu panalinso akuluakulu a nthambi ya boma yoona za masewero ya Malawi National Council of Sports komanso ku unduna wa chinyamata ndi masewero. Amakimilani Mwale ndi mneneri mu unduna wa za masewero. Ndi chikhumbokhumbo chathu kuti malo ngati amenewa amalizike kuti Malawi ayambe kugwiritsa ntchito. Nde nthawi imene ngati ndalama yapezeka kuti timalizire ntchito imeneyi ndili wokonzeka ndithu kugwira ntchito ndi amene timagwira nawo ntchito paja ndanzathu makonsultant ya buildings department komanso amene akumanga malowa. Bwalo la zamasewero la Sochi lomwe idzigwiritsa ntchito ndi timu ya Mighty Mukulu Wanderers akuti likufuna pafupifupi ndalama zokwana 5 billion kwacha kuti lithe, pomwe ntchito yomanga bwalo la BAT ikufuna ndalama zokwana 30 billion kwacha. Amin Musa, MBC Sport, Blantyre. Ndipo pomaliza nkhanizi nainso mitu yake. President Chakwera wati boma lake likugwira ntchito molimbika kuti libwenzere ulimi mchimake nkupeza misika yogulitsa za ulimi pofuna kukweza miyoyo ya Malawi. Wachiwiri kwa president wa dziko lino Dr. Michael Usi wachita zokambirana ndi mkulu wa bungwe la United Nations Antonio Guterres ku Baku mdziko la Azerbaijan kumene kukuchitikira msonkhano wa kusintha kwa nyengo. Ndipo boma lakhazikitsa ntchito yogawa chakudya kwa mabanja pafupifupi 8,000 amene akhudzidwa ndi njala mu mzinda wa Zomba. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Romeo Umali. Mawa wabwino. Ikoza kusintha zinthu voti yangu. Bungwe loyendetsa zisankho la Malawi Electoral Commission MEC likudziwitsa anthu onse kuti gawo lachiwiri la kalembera wa voti lichitika kuyambira pa 9 Novemba mpaka pa 22 Novemba 2024 m'maboma awa: chigawo chakumpoto, ku Rumpi, Nkhatabe komanso kulikoma; chigawo chapakati ku Kasungu Municipality, Mchinji, Dowa ndi Nchewu; chigawo chakumwera ku Zomba City, Blantyre City, Cholo komanso Luchenza Municipality. Malo olembetsera voti adzidzatsegula nthawi